Ikaransa kenya abasacha, ikaransa kenyenya. Kenya ikaransa ero eyio bucha mono. Oikaransete hoteli mwa abande tori kogora chae. Omosacha onde okogora echae ogosiba naye gwasiba embeo. Gagotereka naye gwatereka embeo. Bono nabo more igo. Bakungu aba oro nanyore akoremera omonwa, akoroka mogondo oremere omonwa. Akokwana riburuga mogondo. Lakini kwabande, omokong'u akorema buna eguto, oigwete ng'a buya ki, gasoire mogondo, ere neguto, amaene neguto. Lakini kwaye, agocha okwana riburuga iga, keri nakoba abwo, ninche ndete abanto bakoreme, inche ndichakere aria ndireme igo, ndireme igo, ndireme igo mpaka omanyete igo. Kai togochia abasacha abare gotenena batebe ekeene ombuya ominto, batebe ng'a oboriani mboro ase eserekari ime. Ekanisa, ekanisa rero yare yare gokwana ekeene, iga ere oforangi. Ase eng'encho onye nogwesoka, abaiseke baito bagotara getirianda, onye nokoragera, abanto bakoragera buna bare, onye nokomenya, abanto bamenyaine eng'encho gete oigwete ng'a kuso wa maini, anti wa maini, bakonya komaina niga abwo, maini maini, mining nagendererete, mining mining, nabo ere igo. Get the point. Take a step forward.